Hey guys, welcome back to my channel. Dan video kali ini aku mau bikin squishy package. So without further ado, let's just get started the videos. Oke, jadi squishy package-nya ini. Ini dari teman aku ya, beneran bukan dari aku. Dan ini tuh nama Inaya Salma dari Rasheika Ramadani, dan ini ada foto-fotonya gitu. So ya, di belakangnya ada ini cute. Kelihatan nggak? Ya, maaf ya kalau nggak gitu. So langsung aja kita buka. Ini agak susah gitu bukannya karena straplessnya itu banyak banget. Dan nanti teman aku juga bakal pengen ngirimin squishy lagi, ngirimin squishy package lagi, tapi aku nggak tahu karena dia bilang di sekolah itu katanya isinya banyak dan aku nggak tahu isinya apa. Jadi aku kan kayak belum pernah buka gitu, jadi ya cuma kita ada aku. Setiap video itu pasti ada aku lewat. Ini udah pengen kebuka gitu. Ya. So ya, kita buka. Ini dia, ini yang kata buat tempat kres. Dan ini kalau kalian pengen lihat tuh, untuk ini sama dari Rasheika Ramadani. Dan di sini ada gambar tuh, ada lovers di belakangnya, cute. So langsung aja kita buka. Aku gak tahu ini isinya apa. Tadi di sini aku nggak mau gunting dan aku nggak tahu caranya ini gimana. Bisa. Oh my god, jadi gambar-gambar gitu. Oh ya, BTW dia itu bisa gambar apa aja. Jadi ya gambarnya gak jelas tapi cakep. Ya, aku tuh bisa gambar diajarin dia, jadi ya thanks. Bentar ya, aku buka. Ya, kalau udah ada plastik. Sedia ada plastik lagi. Sekarang ada plastik. Oh my god. Sorry ya guys, maaf banget loh kalau kamera nanti terjatuh karena aku pakai kamera HP. Ada packaging lagi. So let's open. Tunggu ya, ini karena banyak banget straplessnya. Kita copotin aja satu-satu. Bulat tuh. Jadi bisa. Doang. Jangan orang yang dibuang. Ini tuh kayak susah banget loh. Aku skip aja ya videonya karena takut habis.
packagingnya, terus sini ada packagingnya lagi. Nah kita langsung buka. Oh udah. Nih packagingnya. Saya mau pelitas. Oh my god. Jadi pertama aku dapet ini buat play doh gitu. Thank you Seika. Oh my god, aku juga dapat homemade squishy. Dia juga paling jago buat homemade squishy gitu, kayak dia sekali bikin homemade squishy itu pasti bakal seru. Ada gurita sama egg. Oh my god, thank you banget sih. Aku nanti bakal beli ininya, vomit, gurita sama vomit ya maksudnya. Terus ada Lainnya squishy lagi. Kak. Oke maaf. Kak, Ini squishy yang bread kakak. toast. Kakak nanti slime-nya dimasukin ke sini. Iya. Slime masing-masing. Barel kok. Slime masing-masing. Barel oh besit banget tuh. Oh iya barel. Oh bukan slime. Ini kayak slow. Tapi aku nggak tahu ini kelihatan apa enggak. Terus slow. Oke, next aku dapet. Oh my god, aku dapat squishy. Walaupun ini udah jelek tapi ada keychainnya. Gila, makasih banget sih. Aku bener ya ini dari teman aku. Dan ya, karena kalau di squishy collection aku bakal nunjukin lah semua squishy aku, dan aku nggak punya yang ini. Thank you banget sih. Ada keychainnya. Terus aku dapat, oh ada note-nya. Oke, kita baca note-nya dulu ya. Kita baca note-nya. Hai Inaya my BFF, aku ngasih fan mail ini ke kamu dan sorry kalau isinya dikit. Ya, semoga kamu suka dengan fan mail yang aku kasih ini, dan aku doain semoga like kamu banyak ya, dan terkenal, dan barang yang aku kasih ini buat kenang-kenangan aku kamu kalau kita udah gak ketemu lagi dan segala lagi gak sekolah lagi. Jangan pernah dengan BFF-mu, janji. Segini dulu not dari aku. Sampai jumpa lagi, bye. Instagram rasheika ramadani, nomor teleponnya Rudit. So ya, gila, makasih banget loh say. Terus aku dikasih spidol. Oke, terus aku dikasih, oh my god, ada ini juga nih. Oh my god, sorry ya teman-teman. Ini nggak tahu ini slow apa enggak, karena ini umit tuh kecil. Oh my god, dikasih crispy packaging. Bukan crispy packaging, tapi kayak barang gitu. Oh, kayak sampo buat slime. So, thank you. Makasih. Aku dapet ini. Oh, ini ada cara bikin squishy-nya atau packagingnya. Nih, do not eat. Warning how to make. Busa squishy, gunting cat, packaging, kertas, selotip, lem, dan hanina atau apa. So thank you. Terus aku dapat center. Hanima. So ya, thank you Seika. Aku dapat slime. Oh my god. Coba kita mainin. Ya.
Nggak bisa kak. Nih. Kasih. Gimana kasih? Kak ini gimana kok nggak bisa? Oke, thank you. Kak ini kok nggak bisa nyala? Oh my god, ada slime-nya lagi. Oke, kayaknya aku bisa main ini ya. Aku bakal bikinnya nanti di slime collection aja. Tuh kalian udah pakai belum? Nah, aku dapet ini. So, sorry ya teman-teman, maaf banget loh kalau jatuh terus. Oh ini sampo clear. Sampo kak. Lucu banget. Oh my god, lucu banget. Thank you Seika, thank you banget loh ya. Dan ini yang terakhir. Aku dapet tools lagi. Nanti aku bakal taruh slime di gudetama. So ya, makasih banget buat Seika, dan don't forget like, comment, share, and subscribe. And makasih juga buat Seika. And ya, bye. See you next time. Dah. Jangan lupa nonton video selanjutnya, dan jangan lupa like and subscribe ya. Tolong subscribe. Dadah.